Kia ora! Kamusta? Mabuhay! Happy Friday! Thanks God it's Friday. So, for today, we're going to celebrate Daffodil Day. So, ayan, naka-yellow. Lahat kami naka-yellow ngayon. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga art activities na ginawa namin for celebration of Daffodil Day. Yan. Meron akong nagustuhan na song na related sa Daffodil. Siguro yung iba alam niyo yung song na I love the mountains, I love the rolling hills, I love the flowers, I love the daffodils, I love the fireside when the lights are low. Boom diara, boom diara, boom diara, boom diara. I love the mountains, I love the rolling hills, I love the flowers, I love the daffodils, I love the fireside when the lights are low. Boom diara, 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 boom diara. So, ituturo natin yan mamaya sa kanila. More on action lang din naman pagka mga small kids and toddlers, ganyan. So, try ko gumawa ng rote singing kasama yung mga co-teachers ko mamaya. Gusto kong part dyan yung rotation yung singing na boom diara, boom diara, boom diara, boom diara. Yeah, malapit na tayo sa parking. So, happy Friday! Yes, finally, it's Friday na. So, tomorrow maka-relax. Pero actually, hindi pala ako makakapag-relax. Sabado-linggo, magre-review ako ng PTE ko. Pero mamaya, pagdating ko rin, mag-online review na rin ako. So, yan muna for now. Bye! See you later!